Ааспыт сылга биһиги Сахабыт сиригэр хас турист кэлэн барданый, тас дойдуттан хас киһи сырыттаный? 2025 сыл түмүгүнэн туристический поток ахсаана 286 тыһыынчаттан тахса киһи кэлэн барбыт диэн биһиэхэ реестрга көстөр. Тас дойдуттан биһиэхэ сэттэ тыһыынчаттан тахса киһи кэлэн барбыт диэн эмиэ реестрга көстөөччү. Республикаҕа хас тур оператор баарый? Биһиги республикабытыгар бүгүҥҥү туругунан үлэтин хүрбэ үс туроператор ыытар. Ону кытта 200-тэн тахса туристический маршрут оҥоһуллан үлэҕэ киирдэ. Онтон дьэ бу туризм эйгэтигэр идэлээх дьону хайдах бэлэмниигитий? Республикатыгар туризм эйгэтигэр сыһыаннаах идэлэргэ аттестацияны ситиһиилээхтик сүрбалты специализаста, ол иһигэр биир гид-переводчик. Биир кэлим реестргэ туох саҥа уларыйыылар киирдилэрий? Тохсунньу бастакы күнүттэн саҕалаан 436 нүөмэрдээх федеральный закон об основах туристской деятельности диэн Российской Федерации сокуоҥҥа уларыйыылар киирдилэр. Оннук курдук туризм индустриятын эйгэтигэр классификацияны ааспакка сылдьар объекттар быстах кэмҥэ олорор услуганы биэрэр туохтара сокуонунан бобуллар буолла. Инньэ гынан классификацията суох объекттар билигин үлэлэрин салгыы суохтаахтар диэн. Республикабытыгар гостиницалар, отеллар уонна сынньанар сирдэр төһө элбэхтэрий? Республикабытыгар 122 ахсааҥҥа тиийдэ. Гостиницалар, базы отдыха опсайынан ол эбэтэр отеллэр, онтон хос фондата ол эбэтэр номерной фонд диэн ааттанар. Опсай ахсаана 1951 ахсааҥҥа тэҥнэһэр. Туризм и гостеприимство диэн национальный проект туһунан манна биһиги республикатыгар хайдах үлэлии турарый бу проект? Саха сиригэр туристскай инфраструктураны сайыннарар сыллаах единый субсидияҕа конкурснай отбордар ыытыллаллар. Онно юридическай лицолар, индивидуальный предпринимателлэр кыттыыны конкурска ылаллар. Туристическай индустрияны сайыннарыыга судаарыстыба өттүттэн туох өйөбүллэр, субсидиялар бааллар? Саҥа туристическай маршруттары оҥоруу, ол иһинэн маршрут суолугар маркировка, навигация, ол барас куһаҕан суһал түбэлтэлэр үөскүүрүн сэрэтиини, хааччыйыыны, сынньалаҥ зоналарга тэрийии уонна да атын хайысхаларга государство өйүүр. Единый субсидияҕа конкурска кыттыыны ылаллар. Элбэх эти индивидуальный предприниматель юридическое лицолар. Кинилэр дьэти конкурсу ааһаннар холобура былырын сүрбэ үс предприниматель көмө хаччыны ылла государствоттан. Субсидиялар былана единый субсидия диэн бар, уонна модульные некапитальные средства размещения диэн некапитальное строительство, билиманнык кемпинговые палатки, этниктери өйүүр государство көмөтүн ылыктарын сөп эмиэ. Онотон бу дьоммут эргэбит, олохтоохторбут, бу Сахабыт сиригэр туризм хайысхатын сайыннарар буоллахтарына хантан, хайдах билсиэхтэрин сөбүй? БХҕа официальный сайтаахпыт министерство киэнэ предпринимательство олунна киирэннэр билсиэхтэрин сөп. Ханнык конкурстар бу быйылгы сылга тух ыытыллаары туралларын. Ол курдук оттон онно анаммыт телефоннар нүөмэрдэрэ бааллар, ол онно эриэн сиһили билсиэхтэрин сөп. Бу ассоциация дьэ сыалын-соругун туһунан хаһан тэриллибитэй, ханнык хайысхаларынан үлэһэҕитий, бу туһунан көрөөччүлэр билиһиннэриэҕин. Ассоциация үлэлээбитэ ыраатта 14 сыл буолар быйыл. Толору аата Национальная ассоциация гостеприимства, рестораторов, ательеров, туризма Республики Саха-Якутия диэн. Биһи председательбит Тымырова Татьяна Александровна. Мен буоллаҕына сопредседатель по направлению отеля диэни возглавляйдыбын. Ол иһин мин ити ательер, ательердары кытары үлэлиибин. Гостевой домиктардаах дьоннору кытары ити хонор сирдээх бизнестээх кытары. Ассоциация то сыала-соруга диэн ити гостеприимство эгитигэр үлэлиир тэрилтэлэри холбоон, кинилэргэ көмө оҥорон, үөрэттэрии да вопрос буоллун, кинилэр кыһалҕаларын малай бизнеска гин туруорсуу, ити вопростары бартын ассоциация хабар. Ассоциациябыт буолла биһиэхини некоммерческай тэрилтэ, ол иһин була членскай взностаах, ол членскай взноска оттон ити үлэлиир тугун деятельноһын ыытар быллаҕа дии. Но көмөтө диэн элбэх, тоҕо диэри билигин малый бизнеска наһаа элбэх уларыйыылар ийин буоллаллар, нормативный актар киирэллэр, уонна буоллаҕына араас конкурстары ыытабыт ресторан дөттүтүгэр, отель дөттүтүгэр уонна үчүгэй бирибиэккэлэммит экспертары ыҥыран эмиэ мастер-класстары, обучающий семинардары игин ыытабыт. Оннуттан ити закон уларыйарыгар элбэх информационная поддержка республикаҕа буолар тэрээһиннэргэ эмиэ информационная поддержка итини бартын ыытабыт. Ол иһин ассоциация киирбит тэрилтэлэр хайдах эрэ эрэллээх информацияны билэр, онно маннык тэрээһиннэргэ кыттыахтарын сөптөөх тэрилтэлэр буолаллар. Ассоциацияҕа 60-тан тахса тэрилтэлэр бааллар, рестораннар да, гостиницалар да, сувенирщиктар да, ити туризм да өттүлэрэ. Иһин улахан киэҥ тэрилтэ. Ассоциацияҕа добровольнай буоллаҕа дии. Ол иһин сорохтор киирэллэр, сорохтор тахсаллар. Хас биирдии туристка бу Саха сиригэр кэллэҕэ кини түһэр сирэ буоллаҕа түһэр хонор сирэ буолар. Дьэ бу манна олох улахан болҕомто уурантан үлэлэһэр буолуохтаахтар хас биирдии тэрилтэ. Бу манна сүрүн ирдэбиллэр да бааллара буолуо дуу. Оннук буоллаа дии. Таһыттан кэлбит туристар хаамай сүрүн олорор сирдэр гостиницалар буолаллар. Ол иһин биһи республикабытыгар гостиницалар туруктара, гостевой домиктар туруктара туризм сайдарыгар наһаа суолталаах. Ону билигин эбэһээтельнай классификация диэн өйдөбүл баар. Инник классификацията суох в реестре классифицированных объектов размещения киирбэтэх буоллаххына, билигин оннук тэрилтэлэр, оннук бизнестэр үлэлиир бырааптара да суох. Ыстарааба гине оннук элбэх. Онно бэйэтэ ирдэбиллээх. Ити классификацияны аккредитованнай экспертар ыыталлар. Ону биһи буоллаана ассоциация быһыытынан бэрэбиэркэлэммит экспертарыгын булан биэрэбит, онно көмөлөһөбүт. Онно оннук маннык боппуруостар ыйын баар буоллахтарына, оттон төһө билэрбитинэн көмөлөһөбүт. Нормаларга, стандартарга сөп буолалларын туһугар. Биһи Саха сирбит национальнай республика буоллахпыт бэйэбит идентичностаахпыт, культуралаахпыт. Ол иһин кэлбит турист аан бастакы сыаналыыра диэн кини сахалар тустарынан, саха сиргэ олорор национальностар тустарынан игин билиэн баҕарар культурабытын. Ол иһин кини гостиницаҕа киирдэҕинэ ити интерьерга ити национальнай колоритпыт баар буолара наһаа суолталаах. Биһи бэйэбит Орто дойду гостиницабытыгар ааппыт да хахалыы буллаҕа дии Орто дойду диэн. Кэлбит туристарга ол историябытын кэпсиибит, Орто дойду диэн тугун, хантан кэлбитин кэпсиибит уонна интерьербытыгар ити сахалыы мотивтары олох туттабыт. Ону биһи туристарбыт ону наһаа сэҥээрэллэр, сөбүлүүллэр, ол иһин биһи гостиницабытын оттон талаллар. Хас биирдии кэлбит турист Саха сирин аһын-үөлүн дьэ амсайар буоллаҕа дии. Ити ассоциация нөҥүө биһиги тугу киллэрэ сатыыбыт. Төбөөбүт гостиницабытыгар олоруккаттан уже баар сахалыы завтрак диэн. Тон ити завтрак биэрэргэ особенно ити европейстарга гин стандартный завтрак диэн баар. Онтон ураты биһи сахалыы аһылыктары завтракпытыгар киллэрэбит. Тын киһи атын-атын региоҥҥа, особенно ити командировочныйдар, атын-атын куоракка утуйан турдахтарына барта биир буоллаҕына интэриэһинэйэ суох буолуо диэммит завтракка түстэхтэринэ сразу сарсыардаттан күөччэҕинэн, лэппиэскэнэн игин көссөр уонна бу тоҕо манныгы диэни кэпсиир олус интэриэһинэй буолуо диэммит биһиги гостиницабытыгар уонна ити ассоциациянан ити ательердарга сахалыы завтрагы киллэриҥ диэммит пропагандалыыбыт. Урудуркаттан элбэх турист да командировочнай да кэлэн этээччилэр оо халлааҥҥыт наһаа тымныы эбит игин диэччилэр сөп. Ол иһин биһи оттон уже үс түөрт тыһыл буолла бу кыһыҥҥы полный комплект таҥаһы ылбыппыт уонна бэйэбит кэлэр дьоннорбутугар оттон объясняйдаан бу маннык таҥнаҥҥыт таһырдьа тахсыаххытын сөп биһи тымныыбытын маннык билиэххитин сөп кэпсиибит оччоҕуна кинилэр ыланнар арендалыыллар ыалдьыттарбытыгар олус удобнай сервис буолар ол иһин даҕаны оттон сорох дьон биһи гостиницабытын талаллара буолуо 2025 сылга элбэх иностранец кэлэн барбыт Россия иһиттэн эмиэ командировочнай да туристар да кэлэн барбыттара. Кэлэр турист наһаа куоракка эрэ сылдьа кэлбэт буоллаҕа дии. Куоракка кини биир-икки күн хонор. Кэлэн аэропорттан көстөн баран кэлэн хонор, хассыныгар ити Өймөкөөн дуу ити хайаларга гин бараллар. Онтон төннөн кэлэн иһэннэр эмиэ биир-икки күн эмиэ хонон ааһаллар. Онон именно туристары кытары үлэлэһэр гостиницалар тур иһигэр куоракка хонон ааһар эрэ сирдэрэ буолар. Туризм сайдара биһи Саха сирбитигэр наһаа наадалаах. Онно атын регионнартан көрдөххө даҕаны биһи Саха сирбит олох атын туспа айылҕалаах, туспа культуралаах, ол иһин туристарга ити наһаа интэриэһинэй. Активнай туристар диэххэ, атын регионнары, Россия регионнарын уже бартыгар сылдьыбыт, көрбүт туристар уже элбээбиттэр. Ол иһин хаҥа регионнары, хаҥа сирдэри, хаҥа культуралары билиэхтэрин баҕараллар. Саха сири элбэх киһи билэр буолла, интэриэһиргиир киһи элбэх. Сылтан сыл туристар дөссө дэлби туруохтара дии саныыбын. Биһиэхэ оттон малый бизнеска ити наһаа суолталаах. То биһи Саха сирбит транспортнай системабыт игин авиабилеттарбыт игин табыччы ыарахаттар. Ол иһин билиҥҥи туругунан улахан достатоктаах эрэ дьоннор Саха сиригэр кэлэр кыахтаахтар. Ол дьоннор буоллаҕына оннук же требованиялаахтар. Сири бартын уже эргийбит, тугу бартын көрбүт дьоннор кэлэллэр. Ол иһин биһи сахалар бу республикабытыгар ити гостеприимствоҕа үлэлиир эйгэҕэ түһэн биэриэ суохтаахпыт. Ол иһин тоһой кыалларынан бэйэбит бизнеспитин, уоппутун, дьиэбитин, аһылыкпытын иһин бартын көтөҕүнүөхтээхпит, оннуткайбытын көрүнүөхтээхпит. Самое главное диэн үөрэ-көтө үчүгэй баай сиргэ кэллим диэн санаалаах биһиттэн төннөрүн курдук оннук үлэлиэххэ наада дии саныыбын. Киһи үллээппит олох ыраатта. 2012 сыллартан тур оператор буолбут. Онно ааппыт атын этэ. Онтон 18 сыллаахтан Иникутейин. Онтон хаҕалаан оттон оруобуна онно хаҕалыыбыт, онтон пандемия буолан хаалар тэһитинник устук баай времелэргэ хаҕалаан кэсиппит. Именно благодаря кадровому составу булла дии. Үчүгэй баҕайы дьоннор профессиональный уровеннай дьоннор үлэлиир буолан үчүгэйдик тахсыбыппыт. Ити кризис бириэмэтигэр дигинэн тахсарга ыарахан буолла дии. Ону хайдар ити туттаҥара көмөтүнэн диэбэккэ алла. Бастаан атаххытыгар тураргытыгар, бу урбааҥҥыт сайдарыгар судаарыстыбаттан көмө баара этэ дуу? 12-13 сыллаахха 5 тыһыынча ити оттон көмө буоллаҕа дии. Ата дигинэн уруккуттан биһи маннык походтарга айанһыдьар буоламмыт снаряжение реймарта баар. Ол ол да иннинэ ити группалары иддьэрэтибит. Онтон буоллаана уол анарата көмө буолбутугар оттон онно хаҥардан биэрэн, тупсаран биэрэн. Ити улахан көмө буолбута уонна биир улахан көмө мин ханыырбына ити туохха буолбута. Ирина Высоких институт олордоон ровно эти пандемия беремете. Ол онно буоллаана биһи обычно предоплата ылан баран хаччыбытын туохха иин на туох снаряжениены уларытарга, тохтурга кэлэр сезону былааннаан баран баччаки палаакка бар улуохта ону барыта хааччыйыахтаахпыт маннык маннык диэн ону закуптарга иин ыыталар онтон ол время булан ити март бүтүүтүгэр пандемия буолан хаалар түөрт ый үлэлээбэккэ олорбуппут диэбиттэн тахсыбакка онтон буоллаана отменалар хайын ортоту ыллыы олорбуппут ти отмена буолата биһи буолла хачыгыт суох ото ол время хата возмещение затрат диэн оҥорбуттара онно ровно биһи атласпыт диэн докумуоннары бааллар буолла ону ол көрдөрөн министерствоттан хаччы кэлэн онон ситуацияттан тахсыппыт. Хайысхаларга тустарынан? Биһини уллана хара маҥнайгыттан туох диэн это экстремальный активный туризм. Мен бэйэм улла спортивный туризмта кэлбитим, бэйэм инструктор по спортивному туризму, он инструктор-проводник по спортивному туризму. Это советская саҕаттан, советская школа спортивного туризма. Ол онтон кэлбитим, ол иһин буолла хайдар үлэлииргэ По специальности уоланы үлэлиир ордук буолла дии. Это сплавы, пешие походы по горам. Онтон кэнники ити в основном ити хауруттан кэлэр туристар кыттан үллэһэн баран спрос улахан баай ити. Экскурсионные туры, автобусные туры, автотуры. Ол иһин буоллаана үлэбит хайысхата ол диэки кырдык көһөн биэрдэ. Холобура бу кыһын в основном автотуры. Оймякон, Магадан, онно идет. Онтон хас дойду ханнык дойдулартан кэлэн бардылары, ордук тугу сэҥээрэллэри туристар? Оттон хаққа хире улахан баҕайы сүрдээх интэриэһинэй наһаа үчүгэй сирдэрдээх ол иһин ол ону именно сэҥээрэн кэлэллэр биһиэхэ буоллаҕына кинилэр именно вот дикий дикая природа диэн аха чистая детственная природа холобура буоллаҕына мин саныырбар даже эти ол Бразилияҕа иһин курдук онно туох эрэ оннук баара буолуо Африка оннук баара буолуо диэн онтон буолан ити аан дойдуну кэрийбит дьонно кэлэллэр буолла кинилэр кытта кэпсэтэртинэ кинилэр именно бу хака эрийэр оннук баар диэн аны кэлбит дьоннор кэлэ тураллар ол оттон үчүгэй уонна оттон тымныыбыт тыына оттон тымныы тыына бу хака эригэр баар буолла холобура бу үчүгэй айылҕа тымныы тыына быдан үчүгэйдик көстөр Ону холуора бу аҕыйах хонуктаата биһи туохха индигиринэн чокурдааххыл бараһартыбыт масыннан. Онно була фотографтар барсыбыттара. Индигирская труба индигиринэн онно ол баран иһэн ол сөбү махтайы боҕотааманы була кинилэр ханааларынан улаханнык тугу да түһэрбит булу туундара тугура тугура манна голая природа диэн онтон буоллаана обязательно өссө кэлиэкпит диэн Оннук ханаалаах барыллар. Итинник. Онотон ханнык дойдулартан кэлбиттэрэ, ыраах дойдулартан. Биһиэхэ оттон билигин в основном безвизовай зоналартан кэлэ сатыыллар. Бразилия, Китайтан, Саудит, онтон буоллаҕына урукку сыллары санаатахха хаам ыраах ити Южная Африкаттан кэлэ сылдьыбыттара. Латинская, Северная Америка уолатта кэлэллэр, ону элбэх турист Европаттан, билигин оттон событиялар буоланнар тохтоон тураллар. 2012 сыллаахха онно буоллаана мин Мясников Вячеслав диэн напарниктаах этим. Кини буоллаана туох Англия үөрэнэ сылдьыбыта. Ол иһин буоллаана ото кинини аннарата билэллэр. Ол иһин буоллаана хайдара манна туох представитель курдук. Хөп группа Discovery диэн бар. Аан дойдуга биллэр. Олор була биһиэхэ запрос оҥороллор. Онно маннык дьоннор кэлээри сылдьаллар диэн. Тон Хардины кыттан финский пилот кэлэ дьыбыта. Мика Сала. Это Формула-1 кыттан бастаабыт диэн Кинилэр манна үс массыынаны самолетунан аҕалбыттар кыахтаахтар буолла дьыбатта. Уонна Эмекээҥҥэ барбыттар өттөн УАЗиктары булуохтаа этибит. Требование баата бол УАЗиктарга икки сылтан холобура кырдьаҕаһа укулахтаахтар иһин диэн. Онно оттон ити маршрутун бартан оҥордохпут дии. Онно ол группаны кыттан ол фин кэлэр, онно буолла Том Харди кэлэ диэбитэ. Оттон барыта этэҥҥэ буолбута, киинэ устубуттара, киинэлэрэ үрдээх популярнай уонна көстүбүттэ. Тоҕул хаҕына биһиэхэ ити туохтар National Geographic, BBC бары кэлэллэр этэ. Аны ол хаҕына параллельно Австралияттан баһыт группа, телегруппа кэлэ диэбитэ. Эмиэ бэйэлэрин звездалаах кэлэ диэбиттэрэ. Аны ол хаҕына хоторо-хоторо экстремаллар кэлэллэр. Аны дьэ бу манна кэлбит дьону кэпсэтии, ипсэтии дьэ бу идэлээх дьону бэлэмнээһин, гидтар бу экстремальнай условияҕа илдьэ сылдьар экскурсоводтар буоллаҕа диэбит да дьэ бу манна хайдах үлэлэһэҕитий кадры кытта Кадровый вопрос ыарахаттардаах. Билин өссө ыаратын элбэх требование биллэр. Аттестационный өттүгэр. Итиннэ буоллаҕына биһи онтон бу туох диэн Теннис баайа үлэлиибит ыарахан условия буолуйут. Биһи дьоннорбут. Ол иһин буоллаҕына үөрэхпит, билиибит таһымы үрдүк буолуохтаах диэн бу Россия аһаам үчүгэй школа бу туристическая школа Новосибирскайга бар. Кинилэргэ үөрэттэрбиппит. Билигин сүүрбэттэн тахса гидтаахпыт. Оттон, конечно, туох тыл өттүгэр омуктар кэлэллэр буолан тыл өттүгэр итиннэ туох оттон как рекомендация то бары кэпсэтэллэр но филологическай үөрэхтээхтэр аҕыйахтар гынан баран в основном эдэр дьоннор үрдэ үрдэ үчүгэйдик кэпсэтэллэр хайгыллар өйдөһөллөр. Оны Михаил оттон бу экстремальный туризм буоллаҕа дьэ эһиэнэ элбэх ити айаан бу тыйыс айылҕабыт даҕаны онутун Бу манна куттал суох буолуутун тэрийэ бастакы туохха турар буоллаҕа диэхэ. Бу манна дьэ хайдах үллэһэҕитий? Онто итиннэ туох ол иһин ити биһи дьоннорбутун туохханныгар сыыга үөрэтэр буоллахпыт. Очень сильная спортивная школа. Кинилэр барытын үөрэтэллэр. Онно буллаана онтон ордук биһи дополнительно манна туох служба спасения туох бар оказание первой помощи. Ол онно курс ыыталлар. Сыл аайы дьоннорбутун онон аһардабыт. Үчүгэй бааты көхтөөх бааты сылдьаллар хата биһи дьоннорбут. Хас биирдии поход тур ыраах айан барыта туохха регистрацияны ааһар служба спасения. Онно билигин ханна сылдьаргын иһин бартын олох кэтээн. Оройуон оройуон онно единая диспетчерская служба диэн бар. Олор берсэн иһэллэр. Олорго оттон телефоннаабыт уонна обязательно это, конечно, это туох средства спутниковой связи бааллар. Это трекеры, спутниковые телефоны, это түр үчүгэй. Отзыв потохумуйабыт. Биир интриһинэ диэн биир дааны негативный отзыв суох. Онно буоллаан аахтаххына, неужели это мы диэн аныгын как будто атын дьоннор үлэлээбиттэн курдук. Онто кинилэр элбэх эринэн сылдьыбыт дьоннор тэннээн көрөннөр. Хаамай уһаабыта 22 күннээх ити буоллаана хака эрийэр бар становой хребет диэн ити оҕуру Амурскай уоластан киирэбит. Онно бил балыкка сплав уһун бай сплав онно 800 километр курдук тохтуу-тохтуу өрүү-өрүү таймень тутатты онно 22 күн. Онно Михаил оттон бу эҥкэтээн көрүүгүнэн ордук кыһын кэлэллэр дуу, биһиги кыһыммытын көрсө дуу, хайын холобура тиһыахпытын көрөөрү кэлэллэр. В основном хайын кэлэллэр. Оттон хайын биһиэхэ үксэ сплавы. Ити хиинэнэн, Амманан, Магадаҥҥа бараллар, хайаларга сылдьаллар, хайаларга сылдьаллар, киһилээхтэргэ сылдьаллар. Итиннэ элбэх кэлэр. Оттон все-таки дьоннор иһин биир туох по физике тымныттан куттаналлар. А так кыһыны билин кэлэр буоллар. Аха эрэ олох үөрэтиллибэккэ турар. Биһи холобура биһи сылдьар билигин данный момент билиҥҥи биримэ сылдьар хиддербит примерно хаха хирен территорияттан 0,01% буолуон сөп. Оттон оннук буолара буолла. Олох просто элбэх үөрэтиллибэккэ турар. Онто перспектива түөр үрдэ улахан непочатый край. Аны биһи билигин холобура бу Россия туристарга төллөөбүт. Аан дойду туристара кэллэхтинэ Кытайын чугас холобура безвизовой зона буолан хаалла дии Кытай. Ону була кинилэргэ кинилэри кыттан үллэһэрбитигэр перспектива хараба. Үллиэххэ наада, тардыһыахха наада. Айылҕаны кытта алтыһа. Айылҕа биһи сахалар саамай айылҕа үгүрүйэр туохпуттулаазым, аны то сиэри туому тутуубат. Сиэри туому обязательно тутуһабыт. Биһиги холобура биһиги кэнниттэн как будто нас не было. Ону булуттах. Хөп. Онноор ити баран иһэн хороҕор туох эрэ бөөх иин көрдөхпүтүнэ вдруг олору барытын хомуйан аабыт. Ити онтон дууһабытынан ыалдьабыт. Наһаа кэпсэтии, сүөкэй кэпсэтэ олорох курдук. Онон Михаил эйиэхэ бу урбаан эйгэтин сахабыт сирин аан дойду таһымыгар билиһиннэрэ сылдьарыгын олох хайҕаллаах буолбулаа дии. Оннуттан экономика да өттүнэн, экономическай өттүнэн атын туристар кэлэннэр манна хаччы киирэрэ гин. Онон эйиэхэ өссө бу Арктиктан арылла турдуннар, өссө элбэх туристар кэлэннэр, маршруттарын кэҥии, өссө интэриэһинэй маршруттар баар буолунар. Махтал.